Isaac Klug y su tremenda celebración junto a sus hijas en discoteca y orquesta le dedica estas palabras. Melissa Klug se olvidó que acaba de dar a luz a su hija de tan solo 2 meses de recién nacida. Ella prácticamente debe estar con los puntos de la cesárea, pero eso no le interesa. Y se fue a festejar su cumpleaños en una conocida discoteca de Lima, en compañía de sus íntimas amigas como Evelyn Vela y La Chama, además de sus hijas mayores como Melissa Lobatón y Janela Marquina. Como se puede observar en los videos, Melissa Klug la pasó en grande. Eso no es todo. Una artista quien se encontraba en tarima le dedicó estas palabras y ella no dudó en celebrar, sonreír tras tremendo halago. Es raro que mi hermana hace muchísimos años y quiero que todo el mundo sepa que ella navega sola, sin barco. Melissa Klug minimiza saludo de Jesús Barco por su cumple y niega reconciliación. La blanca de Chiquito al parecer no piensa perdonarle la infidelidad a Jesús Barco, pues recordemos que antes que salga el ampay de Magaly Medina, Jesús Barco confesó haber traicionado la confianza de la expareja de Jefferson Farfán. Es por ello que Melissa Klug anunció el fin de su relación. Ante el saludo de Jesús Barco mediante sus historias de Instagram, la chalaca lo minimizó y se comunicó con el diario El Tome, donde dio estas cortas declaraciones. Meli, Jesús nuevamente te sigue en Instagram, ¿vas a perdonarlo? Yo lo sigo, le comenta Melissa Klug, a lo que la reportera pone, no, que hablen lo que deseen, quiero estar tranquila. Fueron las declaraciones de Melissa mediante este diario. Es decir, que no lo ha perdonado, pero seguramente lo veremos en la fiesta de la chalaca. No te olvides de suscribirte al canal W Espectáculos y activar la campanita de notificaciones. Nos vemos en el próximo video.